Singing to nyarako batoko genda guchimoto. Number one, otokonye tu kegera nayo bwate inyongo nayo gutauri kurwese bile byamanya gutirimo ko chimana. Chibeserenga chiatumetu nyamira chire chikolo churukera chuword. Ese financial year wana tubwate iga kire award nyamira ngo were 5 million. 5 million. Chia Award Development Fund. You go in total, SHS Minata Metoji account 80 million. You chiete development of Koruese award. Maybe you to make a Kitaka so that we talk about the money to development. Yes. What you want to go Korama Gendero as a award. You go Nawajira and or Rochi Chiaga obviously. Yeah, award. Award, Nawajikorosi Roche, Nawajikorosi Pare award, which may go correct development, or ring fenced. Colleagues within a award. You go in the Tuarakonama, the Namiokeranian, and no yonder Miokerania. Ono ngakichia to make it, and the Tora and Gedio Mo Sani on Moshimi or Yule Chairman implementation. Aichaiga, now I think you as a senator now to make the Jakira, a Krojigan to watch to make a budget in the assembly away. To watch the Metochi award, to other make a award if I get. I'm going to go a breakdown. I was thinking a Krojian award. Now, an age company might now think accountability is one of the mechanisms you could have. You're going to break it out and you could do the company. Chia, one of it, or I didn't try a company get the Viasara, make a way, Viasara Viamia, around a million, around a million, even a quite breakdown. Here and two Navara into another cover transparent, to a accountable, which is how what a jolly the watcher. You go, I'm sure one of them, Tawa, and Tawa Saniba, Bakuanga Gocha, Baja one will explain the other 19, a choice, get the account, like you to make a thing, a key budget, theatre, Nana Wako, as another man at Quaracoling, a key, a and the account here, make you a budget, yeah, to make it a and to make the was if I never got a cross, you are going to make. True. Nataka tukurama nawe kira kumene ngati ya tumukutu so that ngo na kuchibwati biya. Alafu echiganjire about the chiko allocated the department. Echire different about kera to kwa the department ya health yanga chibesa gete. No. Echire tofauti kabisa. Echire tofauti kabisa. Okay. Echire ring fenced. Chikolega hasi ese award. Ema de chire department ya health chire department ya health ego serve accounting. Very good. Yeah. Asante sana seneta so to kabia sengene. So ase muna to ndete ko ndo chimotwaiga na siasa chia 2022 ndete ka bero na watch ko mapemba ba April kero muntu nata kero tumanya ngakia abantu bako nyoka rugura naba nando na tebe amatuka maiga kwa bere ko tebe ngamo gusinta kero ko banga to kolega na bado ndo ngata ko banga ya umate nyakuni njibunango ta otambe kera abantu mbogwato murayo boko batangana ku chimotwa mujia odabanga mbeba nyinge nguko nyinge njenya kole momonga abo mujia ota ane kero kare tulitua kinete tuabwate chinsana chialenge mubwate chisese na inisato ese ne yeme gutangana motwari yatuliye gechure echire chamanya kubwate igona ini ntu unaba usi korugusi pakato twara umuntu oyo moto begete mutwaria ogotora n'umuntu bono twabeire gesio onyarete goika garasi 8 bono toraje ari prefect korugusio ogotora no moshimi oito koro ku Fred Matiari abande tore skuru na bono twasoira baraimbara ari abande bari class 4 na gutokora abatei bara abana neki scout baratigere prefect eri mutwarie tora ikaranse message tuguna kebinto bigenderete igo nje esa maoni ane ande na politi abagusi na itiro runanko babodi bagonte bigabisanga kutubwate umugwaziri Dr. Matiang'i nero lese serikali nero le mutwali nero lese cabinet na mutwali wanje bune community omugusi tumutangari mutwali abandi bonse bitumanya ko bakurumagega kumusuguma koleta magenderero ojese county ata istumunyo ketwensi buna chibubu utogo chigosira nyakundi no ene twa kalisiri chombe kale tokwenda roche totege ko kumanyese chinjoke chibegete umusinga torarusie amana igokwenda roche ari gwikaransa ni chombe chiao kwa raganje kibuna gacha gaso aro roche ari kanywa mache aliese kakogenda gochia ogo karigire buya aliese kagenda gaso agochi kwanya kubwati ngono ngoro kwacha kwanyore so boke bo
lakini tosoe twensiga rundu otogochi komisiririe community yaito yomogusi igonche ase kisiasa naende ngotenga matuka mangorigereria anytime togoika na ekerundo gusii twacha twakora amang'ana development buna togoika Nairobi okonyora ng'a omolengo oyo bwa deputy president wansire chisegi na CS Matiang'i na bono roche twarenge iga togoika bansire korika statement ng'a ng'a mawaziri mbaboneti gokora siasa babo Cherugoi igo bamenyete Baringo bamenyete Baringo no weke wange kenene radiga mang'ana yobo wakili I'm talking about fairness and discrimination na ndike na yondonga ndankani ne Cherugoi babo chirageire re senate gari mugaso buna tole iga deputy president ga state campaign miaka 3 nero muwaziri omanene bone se serikali ere une deputy president igonye bataite kurusia kamogomogi eriso banse ne kamogomogi kerikerese eriso rie vice president yo mo deputy president buna nago tebi Cherugoi igale chi campaign kere weekend igari kwerende Baringo every weekend na waziri banda bandi lakini intuto wojigo ikagusi asenge nje ndamwamu nganki umuntu yerere bintu kuchisobali tugaika buna toika che ngombe ngankoro nyitole nyakitari toika Nairobi ya abana ba mintari batabi kunga beka chisigina cha mu impeachment yayi tokwenda iga buna twakorete chipara go ito togoika chi statement ng'a aba CS batiga gukora siasa kiro omonto bakagendesa abantu babo babatebi nang'a kiense kogenda gochimutua na ritokomanya komeki choice nang'a kitokogenda lakini tigantumie kegusigere kiororati amang'ana ayo konyagotabuna nkogostore ng'a abanto ngoteba bare bono ng'a Matiang'i onsire siasa nkomo impeach bare na into no torari togoretie riso tugoteba ng'a no lakini togotegera so it's a question ya fairness na morality unokwanyetebire that tari biya saba bantu ko gukora kuri gochiana abantu bakuri gochia alright ase ukorera tu bado maite nani na bori wende kega na abantu bande bago to bori ngaki ekero togoteba rine bado muno musinto gende to kwebanga party leader yao already I'm sure na chigategere to araringa nguri yaro go president eyenga yekube como gusi asoko negotiate con mese ndono cha kubaro ni wa muranya ndo kubaro ni mukana into ekero maite toramo egento dabangiringa ekero toramo tutanje tito butorano na mase kero toramo ne community yo gusi na moto gutwara chinguru na ndiye ko negotiate on behalf of community ikere se chikabira jira 42 nyakundi maina bwa mangana mburinga eya moyoka kabira ya moyoka ra produce the president abantu abandi turata kena into tutware chinguru cyoko negotiate no rio jikoiro bara ibwense tonyolenga na otore imese serikali na ntundo taite ko baisika ma tentu abaisika ngorgelia abantu bagutara no deputy president batanga basero opposition ngachirali batwalira abantu barabange ma tentu abatata gaigo diam to kogenda twara abantu abange jirali twakachisa boka twatanga chikura bono tore 10.1 million which I think first round twabwire lakini twanyaranga abantu abange bagocha chirali ali bagoge tumaite kero kurama abantu gukwane ibintu okunya kukwania abantu okunya kwasiki bagocha ali baje kulige lingi okukwana lakini ayo kwera na kwanya matanga serikali yengirete abutu aite iro ndio no tete kulige ndio ko babaliru na konyata rete torige liese embroune ko engese lire liro chikochia tanyole ngese serikali ko bera no to ko bera na ndio nya kwebanga tole uchia matukali mutu ono mbura William Ruto gansite uno mochumbe ko Eldoret 92 okinire ono gale contender ye kero ko president na intu njire yo mweshimiwa Matiang'i atanganya kubuguria ale ebikabu ganya koranga kiaba abanyamesira abandu bago kolegasi tiganya ko babu lakini tore community ere united intu ancha abantu barusiko baiche goto divide weka uzi ali watanga na ajire kurwe basi ya CDF basi utene tuntu twagole tichiwa zene chitoto ile CDF 137 million kere constituency nchwaye totebia yao to iyo ndo kurunde ko emphasize nyakundi onde wense okurigi chikura tigaya gulibaga una deputy president yaje tegusi aralie sera chiaye na amani tomotegerere gachire tomanya kona cheki na ntwa banyene lakini esa mangana yo decide political future yo mugusi ntwa banyene ntwe bange muntu tali ko rusiko aje gutobanga ngana ajire wono waiga gusi nje ngo banga nga kimoko ra siasa yundo ryo juwanjira seneta kwa mugeni mbia mwana sana sika kichao ya ngore bagari mweli kwana mugusiwa nje ngo agero mugusi ngambya mono ande ngakere abantu baito balese ense moyo borwaria karona itete county ya Nyamira na atarete nanyolete amangana yo kubeta abantu chisindani ese orero bwa corona
egenderete buya sana ngwakera abanyagitari baito ng'ambuya mono naende ntebia abagotu baito onyorete ng'ana abarwanirete korwa eseneti amang'ana ya ogwakana chibesa ngateba baruseriwa amang'ana aria okoreta chibengi na kobeku chiraini embura yabatwera bamanya gwakana chibesa bono ntobwate chikadi bagochi bariere chibesa buna ATM lakini gwansero rituko ria Aramisi ntoche tokore omupango gwokobabara naende abagotu abaremafu mbache bakorerwa omubaro ase sub county chietu chionsi erinde bagenderere koendera gwakana chibesa chiabe ase chibengi bari bata bagocha korusigwa ororo toteba abande basirire amarieta bagocha gotinyiwa oborikio obonyamboche bwanse bwabagotu bari batari konyora chibesa igongo bateng'enka gigocha goikara ndinche mbatangasire berike erinde banyare konyora ebibesa ebio ebike biabagotu bigocha ase naende chibengi bere nchiamente tu bono National Bank neche bekwa ase chibengi chiri chikobakana na Kenya Women Finance Trust lakini kuna Kenya Women Finance Trust tete gotakerwa usi igeko abantu chiro naende yacha yarusia amabati y'abantu ne allegation tangana don't kunyara kweneka but finally echai ngwa chai gayo kwa ni chai bia sana reforms chigana tukahira tukaramogo tarana munya usi bada bari bariete reform ndrakora because my reform bona chiansire ebintu torobuna bona tebia bausinge bona sie mwari etene rie nkoro abarai bari ngobisi bono reforms chiaso etabara aba director abaso etobisi umutinyo osita nturara matunda abo ne iwetenga bakinirie echaye koru siringi gose konyachire 14 bono chekira 40 lakini nturaisaneka igotani nturatiga serikali no boyo ne iwetenga mbwaru ete 3100 waikire 2500 lakini bado ngota vitore serikali nganturaisaneka igonya kunite dengo hakikishenga totebanga mang'ana echaye okongo mugeni okorani bado nonkaransi dari ense mompi mete serikali tokanyite ndete kor egendo ndete korange bona sientangani ya reform eyegocha gwakana omwaka ogocha kweguru agatanga chibesa chiche inero tokanyete omanya koboria serikali reform chiri chiachire ndage tomaite toikengaki omoremi akonyora echaye buya ndage tabaga baito kobare gari no mugwaka makwa ikonga ari agotore echaye akonyora ebesa isaine omong'ina akomotengu chinde gokwani omwana esabari agasoka ne egetamba kia yagorire yange mesete buya kabisa abantu bana abaremi babeke chinyomba chimesete buya chiebirore na into torusi chitirisa chiri chiechibao eri narinde esigocha goikaransa ntimoke ntebe ng'a bono abaremi bane babeire buya ntoranyora besa isaine noene bonus buna togwakanuga isaine omonto aragenda akanera omwana school fees omwaka omogima igo nde tato teng'a twakoranire na amang'ana ya reform ya echae in fact bona narinde tekorigia munya morete bakanyamira airesa abaremi ng'a itwaikire buna bansi reform ici ng'a itwaikire atotebi ng'a kiaseriri chikateri Mombasa atotebi na bono bekire egento goruka reserve price yani ng'a rigoririe echae ndiri gochigokina naende atoteine garanti nero buna omoremi bono bune rigoririe echae rikonya gokina ndiri gochikoire na inse ndigenderere gokina ekiara ntoraisaneka siringi 20 njiraisana nyakundi bado ntaete gosuguma serikali omoremi akanu chibesa gochigoro 20 njiraisana ne bonus echengia omwaka ogocherie serikali tumenya gotanga bono toroche echae mbuya agende ase serikali ama reforms echae ngokonye chiro omoremi igo okorwanirira omoremi bwa echae nkorahera bado ntogendererete korwanirira omoremi bwa echae. Pero by the last time kwangangwa promise yo torente kwanenge mo waziri ando gacho tokakoro waikire nyamira nande ro wate no jojo nere ga nande bono to na nyamira stop endanga ni tinko mori nyakundi nyatarie gacho maitera onaro ja kubeke ngomatenga mondore nararie gesa nero tokobeke ndege imakobeke chopa ko ikiwa kanyamira ati ndio ko report via live unanga kia kwa reforms checha lakini na promise I think you know gukora nkoira ande munya na ande once more okay agende bakanyamira I explain eria baremi genda baremi wende gotegu bategu kwanza nge bonus baria ni yaba director bali abakoro bali barengo ese chi problems chiarenge ne bonus yaba director bali abakoro ababanyia bono togegetera tiri tobapime totolera ngaki bagotera gwe chimotwa okay bien mana sana seneta so sana mnaita simame won chinga kichintero asante sana all right